Shabai shuzangna kere Hin ke rangsang ni marete kising song ang haina hai kita lifestyle video tubui fai ka norong ni bagai getini ni lifestyle nga sini actress Bukuk Lipika Debborma ni lifestyle video thangnai 1 January bisikutal ni dina borong ni music album video kaisa publish ungkam a video asik ke naithoka mane tamsane super duper ka haise aroni music hindi video ni quality hindi actor actress ni tai video ni location hindi mantam sane belai ken nai thoga jota perfect haisi ge aroni video na tui dul nai eba o video ni director special thanks bono sini bai Sharmilina inke asik video ne lukurong ni buskango kaham tu bama bagai ge mana pipeline sak hambai ge tini ni video ka o jaga ni actress Bukuk Lipika ni lifestyle video ge narong nai tini poiler ni pai thak jora ge narok tamung no tibrasa lifestyle channel by subscribe khlai ge tibrasa lifestyle channel by Godal Tanan dapat tibrasa lifestyle channel subscribe like kereng nari di pagi video na sayang layan Hin ke chung poila na bini real name tamo saimaleno finding ke ge bini real name genke Lipika Debborma te bini nickname hi genke mom te bini date of birth eba bini asaimani sal genke 03/02/1998 bo asayo te bini tabuk present age ungoi tongmani hingenke 22 plus ungka te bini village eba bini kamirok no chung saimaleno finding ke bini village ni mung genke उत्तर महारानीपुर डिस्ट्रिक्ट खुवाई तेबिनी हाइट एवं बिनी सोगमानी हिंके 5.1 इंची तेबिनी वेट एवं बिनी हिलिगमानी हिंके 48 kg तेबिनी रिलीजियन तामो सुंग साइमलेनो फाइदिंगे तेबिनी रिलीजियन हिंगे हिंदू फाइदिंगे सुंग बिनी फैमिली मेंबर रगो बुसुक टोंग साइमलेन फाइदिंगे बिनी फैमिली मेंबर टोटल 4 जना तंगो बिनी मॉम डैड तेबिनी यंगर ब्रदर and sini Bukuk Lipika gebini profession tamo sung saimaleno gebini profession kenge actress te bini hobbies rok tamo sung saimaleno findingke bini hobbies kenge dancing traveling te acting na klaina ni bahamja kogo ge faide sung bini education rok no saimalayana gebini education kenge agri BSc 4 year bok poritongo te bini college ni mung kenge Don PG College of Agriculture Science and Technology Dehradun इंके फायदे संग बिनी हेयर कलर ऑफ सेमनानो इंके बिनी हेयर कलर इंके ब्लैक ते बिनी आई कलर इंके ब्लैक ते बिनी स्किन कलर इंके वाइट इंके बिनी फेवरेट फूड इंके मोमो इंके ते बिनी फेवरेट एक्टर इंके सलमान खान केनरो खाखलाई ओ बिदेना साजा खाना ने केनरो ओ बिदेना साजा तो इंके प्लीज कैसे लाइक करे ते नरो दल लग बाय शेयर कर दी इंके नेक्स्ट वीडियो सावनी लाइफस्टाइल लाइने मुसंग नरो आनो कमेंट बॉक्स कमेंट खलाई सादी इंके तिनिन बाग आसुंग न जाता न बाय